Pagkaudto ang mga pag-iribata sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio, yaon si Engineer Abilindon Toralio ang satuyang Chief Technician. Si Jimmy Guanzon ang satuyang Information Officer. Yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Siring man si Cha Buena Obra, asin man si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na maatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Press conference na pinagkondusir kan DepEd Iriga para man sa Brigada Pagbasa Program naging matrayumpo. Resto bar na aktuhan na nag-o-operate sa kaibungkan pagbabawal kaini sa irarom kan GCQ duman sa syudad kan Naga. PNP Bicol trayumpo kontra kriminalidad sa enot na simana kan Agosto taon 2021. Mga parabulang dakop sa anti-illegal gambling operation sa Birak Catanduanes. Apilar kan mga ini sa Provincial IATF natugutan na liwat ang operasyon nintupada sa probinsya mayo paman nin kasimbagan. Finance Officer kan NPA gadan sa inkwentro. Sarong pulis gadan man sa salpukan kan duwang kotse sa Camarines Sur. Headlines man kita kan mga barata sa headlines kita kan barata sa lado nasyonal. Pagtataunin ayuda sa ECQ poon na sa aga. Pilipinas high risk liwat sa COVID-19. Bako lang aki gabus na AIDS group may paglangkaw na sa kaso kan COVID-19 sigun sa DOH. 5 kinasuhan sa fake news sa bakuna. PNP nag-alerto versus BAWC ngunyan na ECQ. 910 milyon de pesos aprobado para man sa insentibo kan mga paratukdo. 11.4 milyon de pesos o milyon na Pilipino fully vaccinated na. Meralco may dugang nasingil liwat ngunyan na bulan kan Agosto. Yan po nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto.
Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan mga bareta sa lado lokal. An baretang sa indong naantabayanan inihatod sa indo sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors. Iosinda John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Siringman si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal. Nagin matrayumpo ang pinagkondusir na press conference kan DepEd Iriga kasubagong alas 9 nin pagkaaga hasta alas 11:30 nin pagkaaga. Ngunyan na ginibo duman sa San Isidro Elementary School kan syudad kan Iriga. Ini pinag-atenderan kan mga miyembros kan media digdi sa Rinconada area kabalinaan sa indong lingkod na representante nin duwang media lambang istasyon. An mayor na katuyuhan tanganing may lansar an Brigada Eskwela, Brigada Pagbasa na may temang sama-sama tulong sa pagtataguyod ng kultura ng pagbasa. Presente man sa sinambitan ng aktibidad o programa na nagpresentar kan mga partisipante. Iyo si Ana Melba Imbungon, EPS2 Social Mobilization, Noel G. Cabaltera, Chief APS SGOD, na iyo man ang nagtaon in welcome message. Danilo E. Despi, Schools Division Superintendent, na nagtauman nin na mensahe. Alex B. Butor, Interim Chief EPS SGOD, Leopoldo Ardato Jr., Principal 2, kan San Isidro Elementary School, na iyong pinaggibuhan kan na press conference. Virgilio S. Puso, Division Information Officer. Siringman si Madam Rachel Grace Torallo, na iyong paabot nin impormasyon sa mga miyembros kan media tanganing makapag-attender nin press conference. Asin iba pang mga personahes kan DepEd digdi sa syudad kan Iriga. Mientras tanto, dakop sa akto ang nag-ooperate na sarong resto bar duman sa syudad kan Naga sa kaibong man kan pagbabawal kainingon niya na general community quarantine with heightened restriction. Sa reklamo kan residente sa barangay Piña Francia, naghagad nin tabang ang council sa PNP na aktuhan sa laog kan resto bar ang duwang lalaki asin duwa pang lalaki na nag-iinuman sa ikaduwang iskalon alagad o alas 12:45 nin maumagaon kan aldaw nin Domingo. Ini malinaw na pagbalgar sa Executive Order numerado 2021-018 sa Section 3 nakasurat na bawal mag-present o mag-operate ang mga citation ticket alagad nin hulimanta nagkakaperang beses ng nagbalga. Personal o formal naman na nagpigreklamo sa lokal na gobyerno ang resto bar. Kaagadan man kan HERTF nin hulitakon dai mas mapapalawit ang restriction o rugpa. Ngunya naman huma kan COVID-19 mientras tanto, tuminumba na sana ang finance asinman liaison officer kan New People's Army NPA digdi sa Camarines Sur matapos mana mapuruhan kan tama kan makaengkwentro kainian mga soldados asinman pulis sa kabukidan na lugar kan barangay Tagpukol kan San Fernando, Camarines Sur, kan nakaaging pagka binito ang sinasabing tukit
58 anyos, residente kan Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur. Ini kaibahan kan na o miyembro kan Randy Olitokit Extortion Group na may mahiwas na operasyon sa mga banwaan kan Bula, Balatan, Mindanao. Sa report, Unit, 1st Provincial Mobile Force Company, Special Action Force Asinman, 501st Regional Mobile Force Battalion 5 sa pangingenot ni Lieutenant Ramel Antonio kan Sabaton Sinda kan nagkakapirang residente asin nagsumbong mapadapit sa pangungutong na pinagigibok kan mga komunistang grupo sa sinambitan ng lugar. Marikas alagad malikay na pinagdumanan kan mga soldados asinman kan pulis an pinagtutok dong lugar hatta sa subuot ni Olitokit. Uminabot nin 10 minuto an ribayan kan putok hasta sa tamaan asin magadan ang suspect kung kaya na Mientras tanto, gadan ang sarong pulis matapos man na magkasalpukan ang duwang kotse sa Barangay Pinit o Campo Camarines Sur. Ang biktima inipinagbistong si Police Staff Sergeant Bernard Picasso, 35 anyos, residente kan Barangay Hibago sa sinambitan ng Banwaan asin nakadistino sa Tigawon Municipal Police Station. Sigun sa impormasyon haliman sa Camarines Sur Police Provincial Office, napag-araman na mientras na pinagbabagtas kan biktima ang sinambitan ng tinampo kan magkasalpukan o makabanggaan ang kasabatan kaining kotse na pinagmamanehuman ni Fe Castro, 65 anyos, kaibaman si Epipanyo Rigondola, 69 anyos. Ninhuli sa sinambitan ng insidente, parehas nagsapo nin tama sa mandainlain na parte kan sa indaman na mga hawak ang biktima asin duwang senior citizen. Tulos man na pinagdara sa hospital ang sinambitan ng mga individual, alagad daina uminabot pa nin buhay ang sinambitan ng pulis na biktima. Sa ngunyan, padagos paman ang pinagkukondusir na magkakanigong investigasyon kan mga autoridad mapadapit man sa sinambitan ng insidente. Sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata, detalyes pa kita kan mga barata sa lado lokal sa pangingenot ni Regional Director PRO5 Police Brigadier General Jonel C. Estomo kan PNP Bicol, padagos and mahiwas na operasyon sa pagpapautob kan Intensified Cleanliness Policy in the Community o ICP sa bilog na rehiyon kung sain mas pinakusog pa ang paglalansar nin manlain-lain na operasyon kontra kriminalidad. Matapos man enot na simana kan Agosto taon 2021, liwat na nakuha ang trayumpo kan PNP Bicol sa kampanya kayni kontra kriminalidad, tanganing mamantener ang katuninungan sa bilog na rehiyon. Sa istatistika sa kampanya kontra iligal na droga, 19 operasyon ang pinagkondusir kan PNP
sa manlain todo 64 gramos kan pinagbaba. Mientras na saruman na badil ang na-recover pa sa kabilugan na operasyon sa kampanyaman kontra sa manlain-lain na sugat. 17 operasyon ang pinagkondusir na nagresulta sa pigtututukan man kan PNP $600,000 na pigkatan ng kabilugan na kantidad. Pinakusog kan PNP ang kampanya kaini kontra illegal na pagpapalod nin kahoy. Patunay kaini ang 7 pinagkondusir na operasyon na nagresulta sa pagkakadakop sa 15 katawo asin man pagkaka-konfiskar kan 89 brood feet o board feet 91 pleaches asin 64 na iba pang tabas kan kahoy na may kabilugan na kantidad 35,620 pesos. Tanganing mapugulan ang positibong o posible na paglakop kan krimen orog na ang paggamit kan dai lisensyadong bading, mas pinakusog kaini ang operasyon man kontra loose firearm asin sa kabilugan na 14 operasyon, 5 katawo ang naarestar mientras na 16 man na bading ang mga na operasyon sa laog asin luwas pada man ang pagkondusir nin combat asin man intel driven operation tangani sa nang maaraman at kinamumugtakan kan mga rebeleng komunistang NFA asin dagos na manatapuson an anuman na mga peligro sa tuyang lugar digdi sa Bicol kon sa intuloan na arestar saro ang nagsurinder asin saro man ang na-recover kan mga ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal sa karsel an bagsak kan tulong kalalakihan makalihis an mga ining ma-arestar sa pinagkondusir na anti-illegal gambling operation kan PNP sa Barangay San Pablo, Banuanin, Birac, Catanduanes. Basado sa report kan Catanduanes Police Provincial Office, sarong concerned citizen sa sinambitan ng lugar ang nagpaabot nin sumbong sa indaman na hipatura sa paagi kan isumbong hotline mapadapit sa illegal na tupada na pinagkukondusir sa lugar. Ikinasar kan mga operatiba urog na kan CIDG Provincial Field Unit
asin man kan Birak Municipal Police Station an sa indang operasyon asin positibo na nadakop ang tulong sospek na pinagbistong sinda alias Jude 27 anyos, Hub 28 anyos, asin man alias Dan 39 anyos, gabos mga residente kan Barangay San Pablo. Nakonpiskar pa sa posisyon kan mga ini ang duwang pambulang na manok asin kwartang gamit kan mga ini sa pagtaya na nagkakantidad 2,500 pesos. Ninhuli man sa marikas na pagpiyansa, tulos man na nakaluwas ang mga ini sa karsel temporaryamente. Alagad mapadagos pa man giraray ang pag-abante kan sa indaman na kaso sa korte urog na sa pagbalgar kan Presidential Decree 449 o ang cockfighting law. Magigirumduman na higot na ipinagbabawal ngunyan ang pagkondusir nin mga bulang bako sana sa probinsya kan Catanduanes, kundi maging sa iba pang probinsya kan rehiyon urog na digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ninhuli man ngani sa pagpapadagos na huma na darakan na COVID-19 pandemic. Kanakaaging simana nagpadarama nin kasuratan o surat ang grupo nin parabulang duman sa Catanduanes sa opisina mismo ni Gobernador Joseph Coa, mapadapit sa pakiulay kan mga ini na ibalik na ang operasyon kan tupad human ang taindang hanap buhay. Alagad mayo pa man na nagiging kasimbagan ang provincial LGU mapadapit man o magin ang IATF mapadapit sa sinambitan ng isyo. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, 30 minutos, makalihis an alas 12 nin pagkaudto. An oras na yan, matod sa Indo, sa Karahayan Buot, ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, siring man ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan Sur. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling ionic mineral food supplement HCI CMD, Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat.
A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor Iriga City, bilang isa sa mga pangunahing susi upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra COVID-19. Ang ating programa sa pagbabakuna ay umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, higit 8 milyon na ang nabakunahan sa first dose at higit 2 milyon ang nakakompleto na ng second dose. Agad na magparehistro sa inyong local government units at magpabakuna kung pagkakataon nyo na. Makiisa sa malawakang pagbabakuna para sa ating kaligtasan ay makamit na. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong burunyog, rehiyong makusog. Magkaburunyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong ronay, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase ng hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses,
with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ngunyan, 38 minutos, makalihis an alas 12, nin Pagkaudto. Ngunyan sa pagpapadagos pakitakan sa tuyang mga bareta, alagad paabutan tanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. Sinda Ramon Gomez Valenzuela, Rogelio Francisco Niel Villamer Barayuga, asinman si DB Ojeda. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Sabay-sabay na pupunan kan mga local government units sa aga Agosto 11 ang distribution kan ayuda para man sa pamilyang apektado sa pigpapautob na Enhanced Community Quarantine o ACQ kan gobyerno sa National Capital Region o NCR puon Agosto 6 hasta 20. Sigon ki Department of the Interior and Local Government DILG Undersecretary asinman spokesperson Jonathan Malaya, nag-urulay sindak kaiba ang Metro Manila mayors asinman na pagkasurunduan kan mga ini napunan ang pagtataonin cash aid sa parehong petsa. Sinabi pa ni Malaya na kadaklan sa mga LGU na ma-release kan pondo sa paagiman kan distribution points. Ipinaliwanag niya na daiman tulos-tulos na maipapanao ang ayuda nin hulita kaipuhan paninda na maghanap nin pondo para mandigdi nin huli naman sa napasuna an bayan ni Hantu. Tulos man subuot na nakahanap nin pondo ang gobyerno asin na i-download ang pondo sa accounts kan mga LGU. Dai naman subuot tulos na i-withdraw kan mga LGU ang pondo mientras nakaipuan pa maninda nin pagprepararan ang nintultol ang distribution kaini. Sinabi pa man ni Malaya na taga-syudad kan Iriga, nin huliman sa huma kan Delta variant kan COVID-19, asin pagbabawal sa mass gathering, syerto na dai magiging madali ang distribution kan ayuda ngunyan. Ipapaskil mo na subuot kan mga LGU ang listahan kan mga benepisyaryo, asin ang mga schedule kung noarin sinda, dapat na mag-claim kan sa indama na cash aid. Subuot abuton sa 11 milyon na residente duman sa NCR ang pinaglalauman na mabibinipisyaran kan cash assistance na tig sa 1,000 de pesos kada individual o minimum na 4,000 de pesos ang kada harong. Liwat na buminalik sa high-risk classification kan COVID-19 ang bilog na Pilipinas makalihis man na maglangkaw nin 47% ang mga bagong kaso sa nakalihis na 2 semana sigon sa Department of Health DOH kaso udma. Sa indaman na datos, nakapaglista nin daily average na 8,829 cases puon Agosto 2 hasta 8 komparar
sa average na 7,029 kan pinagsundan na simana. Dugang paman kaini na syerto na ang Delta variant sa 13 sa 17 rehiyon sa bilog na nasyon. Nailistaman ngunyan ang average daily attack rate o ADAR sa 7.20 cases per sanggatos mil na populasyon. Ang healthcare utilization rate nasa 54.70%, mientras na ang intensive care unit ICU occupancy rate nasa 61.71% kanakaaging Agosto 6. Kaiba sa mga high-risk areas ang National Capital Region o NCR, Cordillera Administrative Region o CAR, Region 1, 2, 4A, asinman 7, asin 10 nin huli sa Langkaw na ada, asin duwang simanang growth rate. Ang Metro Manila man nakapaglista nin 12.3% kaso kan growth na nakalihis na duwang simana. Ang adar kaini nasa 12.70 kaso kada sanggatos na populasyon, mientras manaan healthcare utilization nasa 54.11%, asinman ICU occupancy na nasa 59.4%. Picture 2 paman kan DOH na nasa critical risk naman ang syudad kan Malabon na Butas, asinman an Pateros. Sa iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado nasyonal, piglinaw kasuudma kan Department of Health DOH nagabos na mga AIDS group sa ngunyan nagkakaigwananin paglangkaw kan mga COVID-19 asin bako sana sa mga kakian. Sigun sa DOH, igwang 59% overall increase sa mga kaso kan COVID-19 sa gabos na AIDS group na nailista poon Hulyo 13 hasta 25. Ang pinakadakulang paglangkaw kan COVID-19 ini sa edad na 30 hasta 39 AIDS group, mientras na ang pinakahababa man sa mga 80 anyos pataas. Ini makalihis ang report na mas dakol na mga aki ngunyan ang pinagtatamaan kan COVID-19 sa Philippine General Hospital. Anom na aki na may COVID-19 ang naka-admit. Sinabi ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario na tulosa sa indan nasa critical ang kamugtakan, mientras na duwa ang may moderate na sintomas asin saro ang mild case pasiring na sa pagrahay. Maray na udtuman ki Gemini Prestado Bongais Salba nagantabay with Baby Blue. Detalyes pakitakan sa tuyang mga bareta. 5 katawo ang pinagkasuhan nin huli sa subuot pagpapalakop kan fake news mapadapit man sa COVID-19 vaccination program kan gobyerno, sigon sa Malacanang. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang impormasyon mapadapit sa pinagkasuhan nin huli man sa pagpapalakop kan fake news hali sa Philippine National Police Directorate for Investigation and Detective Management o PNP DIDM. Nainot kaini pinagbasol ka nagkakapirang opisyal kan gobyerno an salang impormasyon na an mga daipa bakunado dai tutugutan na magluwat
Maray na udtuman ki Madam Rosetta Rombaon Nere nagantabay duman sa Davao. Ninhuliman sa posibilidad kan pagka boryong o pagka langkag rason kan limitasyon sa hiro sa asinman lugar ini ang pinagserto ni PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eliazar kasabay naman kan sa iyang kasuguan sa Women and Children Protection Center WCPC asin man Anti-Cyber Crime Group o ACG natutukan ang reklamo asin kaso kan Bausing ngunyan na nasa irarong community quarantine o ECQ ang nagkakapirang parte kan nasyon kabali ng Metro Manila. Ang kasubuan ni Iriga ni rason o ninhuliman kan pagkahadit ni Senador Sherwin Gatchalian na posibleng magdakol na naman ang pagkahulyong ninhuliman sa pagtitiner sa laog kan sa indaman ng harong asin man limitasyon sa gabos na bagay ang permi na nagiging rason kan domestic violence. Domestic violence na nangyayari advice natin kung ano ang mga mientras tanto sa pagrumduman kan World Teachers Day na pinagpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagluluwas para man sa Department of Education DepEd nin 910 milyon de pesos para man sa insentibo kan mga pampublikong paratokdo. Sa anunsyo ni Senador Christopher Bongo na 900 Gs na public school teacher sa bilog na nasyon. Sinabi ni Go na itatao ang sinambitan ng kantidad sa Oktubre 5. Inininhuliman sa Republic Act 10743 na nagdideklarar na National Teachers Day kada pizza 5 kan Oktubre. Ang Oktubre 5 kasabay naman kan pagrumduman sa World Teachers Day. Pinag-insister man ni Senador na ini bilang pagbisto pa man sa mga paratokdo na nagtutukdo sa mga kaakian kaubinisan maski na sa dakol ang kinakatubang sa tahaw na sa iba pang detalyes kita kan mga barang uminabot na Pilipino and fully vaccinated na sa ika-23
na doses na naitudok sa publiko na may average na 16,601 na doses kada anda. Sa kaibong nin 0.0965 kilowatt-hour na dugang nasingil sa kuryente ngonya na bulan kan Agosto sa advisory kan Meralco na pag-araman din huli sa sinambitan ng dugang nasingil an electricity rate ninda magiging 9.0036 kilowatt-hour na ngunyan na Agosto hali sa dati 971 pesos kilowatt-hour sana kanakaaging Hulyo. Ipinaliwanag ka $133 kilowatt 7.323 pesos kada 5.99 Inina an ikalimang sunod na bulan na nagkaigwanin dugang nasingil sa kuryente kan Meralco mantang magigirumduman na enot naman na pinahayag kan Meralco na suspendido ang pagputol kan kuryente o disconnection activities sa mga lugar na sitio Kaba
ultimong detalyes na kita kan Bareta sa lado nasyonal. Ipinaliwanag kan Okta Research Group na ang datos haliman sa Department of Health, DOH, ang pinaghahalian kan sa indaman na projection mapadapit sa COVID-19 virus sa nasyon. Sa sarong online forum, sinabi kan Okta Research Pilo Guido David, sulaminting datos haliman sa DOH ang pinagagamit ninda, tangani man na makuha ang reproduction number. May tulong klase nin datos ang DOH, iyo ini ang aldaw na mai-report ang kaso, petsa na nakuha ang specimen, asin man ang aldaw kan pagkakahelang. Pigtawan doon ni David na napaka-useful kan sa indaman na model na gamit para man makapagtao nin projection base naman sa pahayag kan mga hospital sa sainda haliman sa Metro Manila na ini ang pinagagamit na forecast para man makagibo kan mga plano kung papaano malilikayan ang mga pasyente. Sigon sa Okta, nakakaalarma pa ang Delta variant surge kumpara sa indaman na projection. Ang modelers subuot kan DOH asin man Okta, ini parehas na asin sinda nagtatarabangan bilang parehas na mga Pilipinong scientist. Kung kaya mayo man nin rason tanganing questionon kan kun arin na model an mas marhay asin dai o bakuan importante pagtatarabangan tangani manalabanan ang tunay na kalaban sa COVID-19. Elot naman na nagreklamo si Dr. Edsel Salbanya, infectious disease expert, asin man miyembro kan Technical Advisory Group kan DOH, na kulang ang datos kan Okta kung kaya nagkakaproblema sa projection kaini. Ini man ang rason kung no, ta pinagpapaimbestigaran kan Kamara at mayor na katuyuhan kan mga proyekto kan Okta. Maray na udto ki Glyza Prestado Contreras dyan sa Cainta, Rizal. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Bareta sa Pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Martes, pizza 10 kan bulanin Agosto taon 2021. Nakaibahan ta, digdi sa lado technical, si Engineer Abilindon Turalio ang sa tuyang Chief Technician. Yaon naman si Jimson Oko, si Jimmy Guanzon ang sa tuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa satuyang opisina, si Cha Buena Obra at man si Rodel Cesar duman sa transmitter. Maray na udto na sana dyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad kan Iriga. Urog na dyan sa Gibara Apartment sa mga border, asin man sa sakuyang tindahan. Nagaantabay si Sprite, si Nika, asin man si Ipi. Ako man po sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sa